Good morning, everyone, and welcome to the 2021 World Easter United Service. Un saludo con todos y bienvenidos a este culto 2020, culto unido de Pascua de Resurrección Mundial. Most people around the world consider Christmas as the biggest and most important celebration of Jesus. However, if you look at it from another angle, Easter is just as important or maybe even more important than Christmas. Las personas consideran que la Navidad es la fecha más importante, pero podemos ver que es mucho más importante la Pascua. Wash away our sins, Jesus had to be crucified on the cross and resurrect. So, in other words, he had to be born in order to die and resurrect. Jesucristo vino a esta tierra y fue crucificado, y para resucitar, Jesucristo tuvo que nacer, ¿verdad? So, in other words, you could say that Christmas exists because there is an Easter. Es por eso que podemos decir que Navidad existe porque existe la Pascua. You know, even though we are in different cities, in different countries around the world, but I am so happy when I think that we can praise and worship Jesus together through the World Easter United Service. Es por eso que todos nosotros estamos en diferentes ciudades, en diferentes países, pero a través de Jesucristo todos estamos juntos en ese culto unido de Pascua de Resurrección Mundial. Es por eso que estoy muy feliz. And so, the more we get deeper and deeper into the heart of God and the heart of Jesus behind Easter, then our thankfulness will grow and we will be able to better and deeper understand what Jesus has done for us. A través de este culto unido de Pascua, que espero que podamos aprender por qué Jesucristo vino a este mundo. Estoy emocionado por empezar este programa y vamos a empezar con la oración. Vamos a orar. Padre, venimos a ti ahora mismo en el poderoso nombre de Jesús. Gracias, Señor, por tu fidelidad, por tu paz, por tu amor. Dios, te damos las gracias por ese mundo, ese culto de oración unido de Pascua. Te damos las gracias por ese gran trabajo que está sucediendo a través de la misión Buenas Nuevas. Padre, oramos durante este tiempo. Rogamos a Dios tu unción, tu bendición, tu provisión, tu paz, gracias sobre la familia Pastor Oxford. Te damos gracias, Señor, por la voluntad de Dios, por lo que estás haciendo. Cada parte de nuestra vida, Señor, te agradecemos tu fidelidad y tu habilidad, cómo amas, cómo eres sincero con nosotros. Dios, agradecemos por el compañerismo y por este CLF que se realizó este marzo del 15 al 19. Mucha gente llegó a conocerte, incluso en medio del COVID-19 se demostró tu amor, Señor. Ayúdanos mientras predicamos este evangelio en todo el mundo, el evangelio de Jesucristo. Y Padre, te agradecemos por el trabajo de la Misión Buenas Nuevas. Mientras continúa siendo glorificado usted, Señor, te damos las gracias por todo lo que pasa hoy en nuestro lugar. Señor, que usted se muestra fuerte y poderoso para nosotros. Venimos contra el trabajo de este COVID-19 que está dando vuelta al mundo. Pedimos que cese esto en el nombre de Jesús. Pedimos tu milagro, te pedimos tu paz, tu esperanza, tu amor, te pedimos tu alegría y que sea evidente en cada parte de nuestra vida. Y Señor, mientras continuamos predicando en ese evangelio en todo el mundo así, hasta que llegues al final. Te pedimos que nos ayudes a llegar a las personas con la buena noticia, con las buenas nuevas de Jesucristo, que nuestras vidas cambien, que Dios nos puede dar un nuevo corazón, podría darnos una nueva mente, podría darnos una nueva paz en medio de todo lo que pasa. Oramos por muchos países del mundo que están viendo este evento ahora mismo. Espero que tocarás a cada pastor, a cada líder, a cada persona que está aquí. Dios, por favor, que ministres a través de su Padre, te mostrarás de una manera especial en ellos. Y Dios, que seas el que dirige, les dé valentía, esa valentía que es una habilidad para que esté de pie. Esa capacidad de tomar decisión audaz a medida que avancemos en ti, Dios Padre. Padre, por encima de todo, oramos para que seas levantado, exaltado, Señor Jesucristo. Muéstrate fuerte y poderoso también para nosotros y pedimos que el Espíritu Santo se mueva en todo nuestro corazón, en toda nuestra vida, así que nos traigas hacia ti, Señor, que encontremos una relación salvadora contigo y con Dios en medio de ese culto, en medio de esa palabra, que es su palabra, y ya que en cada momento que vaya, te oramos por su siervo, el pastor Oxo, gracias por todas las cosas que estás haciendo, Señor. Te alabamos por tu fidelidad, por tu fuerza, por tu amor, por tu poder. Ese poder que nos hace el poder para predicar el evangelio y cambiará las vidas de todo este mundo. Y te pedimos tu unción ahora para todo lo que ocurre sobre el pastor Ock Soo Park, a través de la misión Buenas Nuevas, a través de la asociación de todos nosotros, para ver que podamos ver la gloria de Dios. Y te alabamos, oramos en el nombre del Señor Jesús. Amén. And Ahora vamos a invitar al pastor Jim Loeffler de Estados Unidos para que dé las palabras de felicitación. Es el presidente de la Iglesia Faros de Oración Internacional. 교회 협회장이신 진 로플러님의 축사가 있겠습니다. Hola a todos. Mi nombre es el pastor Jim Roper y soy representante de International Livelihood Prayer Association en San Antonio. Estamos en una temporada, somos muy felices por esta época de la Pascua. La mayoría de nosotros disfrutamos de ese periodo donde nos juntamos con nuestra familia a conmemorar la esperanza de la resurrección. Jesús dijo: "Yo soy la resurrección y la vida". Y es lo que dijo, que fue muy difícil por el COVID-19 en este 2020 que ha pasado. Muchas familias, muchos de nosotros se vieron afectadas por este virus. Pero ahora, eso es lo que deseamos en esa Pascua, que es una oportunidad para poder recuperar fuerzas. Cristo está en este mundo y vino para traer esperanza para todos los participantes del servicio. Así que deseo orar por esta semana que tenemos, Semana Santa, Dios que les dará una esperanza, esa cantata en el culto unido mundial del Pascua. Me gustaría presentarlos de verdad. Esa cantata se celebra en esta semana, que es la Semana Santa. Hablaremos de la resurrección del Señor. Además, el pastor Ock Soo Park dará una palabra poderosa. Estar contigo. Espero que puedan estar juntados con los líderes que se animarán toda la esperanza de la resurrección. También habrán otros líderes y pastores. Jesús dijo: "Yo soy el camino, la verdad y la vida". Y eso es exactamente lo que celebramos en esta Pascua del 2021. Así que quiere inspirar a mucha gente con esa palabra. Tenemos el coro y la orquesta de Coro Gracias. Les va a dar la mejor música que podemos experimentar en esta cantata. Estamos muy emocionados porque nuestra iglesia y yo también podemos estar juntos. Estamos muy contentos de formar parte de esta cantata mientras celebramos la Pascua del 2021. Dios, oramos por su gracia, su gran esperanza e inspiración. Que el Señor los bendiga. Por el testimonio de hoy, vamos a invitar al pastor Thomas Ferry, que es el presidente del campamento Gideons International Manassas. 미국 국제 기드온 협회 메나사스 지부 회장이신 토마스 페리님의 간증이 있겠습니다. Hola, mi nombre es Thomas Perry, yo soy de la Asociación Internacional de Gideón, que está en la parte del campo regional del norte de Virginia. Recientemente estuve en la conferencia en línea CLF, tuve la oportunidad de asistir ahí. Fue una experiencia muy gratificante. Tenemos pastores de todo el mundo, estamos con muchos líderes de iglesias, conocí a mucha gente que ha estado ministrando y predicando el evangelio de Jesucristo, podemos estar juntos. Como muchos cristianos, a través de la santa conexión de Jesús somos uno. Fue una hermosa conferencia. Todos los días en CLF fueron educativos, fueron informativos. Me dio la oportunidad de poder tener comunión con otras personas. Nos reunimos a través de la comunión. Hablamos entre nosotros y compartimos nuestros testimonios. Escuchamos la palabra, a través de ellos pude por fin ponerme en la palabra de Dios y lo que Dios nos dice, que podamos poder aprender más de la palabra de Jesucristo, acerca de Jesús y qué clase de persona es Jesús. Y así podemos conocerlo más. La verdad es que aprendí mucho sobre cómo es a través de la comunión. Hablamos unos con otros sobre cuánto están creciendo en la palabra, cómo podemos apoyarnos unos a otros en las actividades del ministerio local. Ya hablamos de eso también. Las palabras también fueron muy informativas. El pastor Ock Soo Park entregó la palabra a nosotros. El pastor dijo que en Jesucristo somos justificados y por la sangre de Jesucristo también dijo que ya no hay otro perdón que podemos recibir, porque solo hay un perdón por los pecados. Por esa sangre de Jesucristo somos libres. Yo ya no soy un pecador, porque recibí la justicia de parte de Dios. Esas palabras me dieron fuerza. El pastor Ock Soo Park, quien habló fuertemente a nuestras almas, nuestra acción, nos enseñó que fuimos salvados por la sangre de Jesús. Fuimos conociendo cada día más, hablábamos, testificamos el uno al otro todos los días sobre el ministerio del campo y sobre esas actividades que realizamos, podemos conversar. Todo lo que se ha hecho en CLF, la verdad es que me impactó. He podido tener un gran impacto en mí personalmente. Pude creer espiritualmente palabras y palabras del pastor Ock Soo Park también, que compartió conmigo. Fue un paso y gané mucha fuerza a través de esas palabras. También pude aprender sobre la salvación y cuál es el perdón de los pecados por la sangre de Jesucristo. Esas palabras fueron realmente poderosas y las palabras que predicó el pastor Oxford realmente me hicieron entrar a la Biblia y poder vivir a través de la Biblia. Y mientras nos conectamos con nuestras otras personas, podíamos encontrar este corazón de Jesucristo. Se cumplió esa verdad. Quiero dar gracias al CLF por darme la oportunidad de asistir a la conferencia. Fue un momento muy gratificante, me dio mucha fuerza y ha hecho que mi espíritu crezca. También me gusta y estoy muy contento por lo que ha realizado el pastor Ock Soo Park, ese ministerio por el Evangelio de Jesucristo, llegando a millones de personas en todo el mundo. Quiero agradecerles por reunirnos, por mi crecimiento espiritual, por el poder de participar en esta conferencia con los miembros de todo el mundo. Gracias por estar conectados al cuerpo de Jesús en todo el mundo. Gracias. Muchas gracias. Ahora tenemos unos anuncios muy importantes. Este culto unido de Pascua de Resurrección Mundial 2021 va a estar dividido en tres partes. Primero tenemos un seminario dado por el pastor Ock Soo Park y un concierto del coro Gracias, el cual empezará desde el 1 hasta el 3, del jueves al sábado. Tenemos el seminario y este concierto. Todo empezará en la mañana a las 10:30 de la mañana y en la noche a las 7:30 de la noche, dependiendo de cada país, así que pueden verificar esa información en la imagen. Y tenemos el día 4 de abril un culto unido y una cantata de Pascua. Tenemos una sesión en la madrugada que será a las 5:30 de la mañana y otra a las 10 de la mañana. Eso también depende de los países en los que ustedes se encuentran, así que pueden verificar. Y en la noche tendremos la gran presentación de la cantata de resurrección del coro Gracias esa noche a las 7 del día domingo. Creemos que vamos a experimentar la palabra del pastor Park, también vamos a experimentar y ver la cantata de resurrección del coro Gracias, que estamos seguros que van a poder experimentar la más bendita cantata, la más bendita Pascua de toda la vida que he experimentado. Ahora quiero decirles también que el pastor Ock Soo Park es el fundador de la Escuela Teológica Good News. Así que quiero introducir, presentarles a ustedes. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Right now, we are accepting new applications for open enrollment for our fall semester. Ahora estamos nosotros recibiendo a los alumnos que quieren entrar para el ciclo de otoño. Así que si quieren predicar el evangelio o vivir por la fe, pueden inscribirse. Y si ustedes quieren más información o quieren registrarse, pueden entrar a la página web www.goodnewstheology.com. Estoy muy emocionado porque todos los años el pastor Ock Soo Park está ofreciendo muchos, muchos libros de vida de la fe sobre cómo el perdón de los pecados y el nuevo nacimiento. Y ahora hay un nuevo libro que se llama Dios es el que justifica, el que incluyó a la palabra del seminario, el cual llegó a 1000 millones de personas a través de muchos canales de televisión. También de eso, hay muchos libros sobre la educación del desarrollo del intelecto escritos por el expositor de este sermón y este seminario, Pastor Ock Soo Park. 이번에 새로 출판하신 의롭다 하신 이는 하나님이시니라는 신간이 있습니다. 또한 12종의 마인드 북도 함께 구입하실 수 있습니다. So you're able to find these sermon books and mind education books on the online. También tenemos muchos libros en internet, los cuales se pueden encontrar. Si los quieren encontrar en español, pueden buscar en Amazon. También pueden encontrarnos en libros también en inglés y también en la página www.goodnewsbook.korea. Están en el extranjero, pueden encontrar los libros en Amazon y en Kindle. Yo creo que es el mejor momento para que ustedes puedan aprender sobre ese corazón de Dios. También pueden, de verdad, darle un regalo a algunas personas cercanas para que puedan recibir mucha gracia. 가족분들에게도 좋은 선물이 될 것입니다. Now I'd like to introduce you to the world's best choir. Ahora vamos a presentar al coro Gracias, al mejor coro del mundo. Por esta cantata y por este culto unido de Pascua, el coro Gracias ha preparado canciones muy hermosas y maravillosas para nosotros. 연합 예배를 위해서 특별히 새롭게 찬양을 준비했습니다. Especialmente la última noche tendremos, en este domingo, ¿verdad? En la noche tendremos el coro se presentará la cantata de Pascua, cantata de resurrección. Así que vamos a empezar primero con tres canciones del coro Gracias. Va a cantar primero Songs Music, Jesucristo ha resucitado. La última es Yo ahora estoy viviendo en un sueño. Sunset Music, 예수 부활했으니, 나 어느 날 꿈속을 헤매며. So please welcome. Así que vamos a invitar al coro Gracias. I felt I could love him forever. So gracious and tender was she. I claimed him that day as my Savior. This stranger of Galilee. He showed me his hand and his riven side, and he whispered it was for thee. My burden far off at the pierced feet of the stranger of Galilee. And there I could love him forever. So gracious and tender was he. I claim him that day as my Savior, this stranger of Galilee. I claimed him that day as my Savior, this stranger of Es el momento más importante del momento. Vamos a oír la palabra de Pastor Ock Soo Park, fundador del CLF y de la Misión Buenas Nuevas. Es el expositor principal. El pastor tanto deseaba que todos los pastores y toda la iglesia realmente tengamos culto ante el Señor, y estaba tan feliz por ello. Mediante este culto de la Pascua nos acercaremos más a Dios. Vamos a darle la bienvenida al pastor Ock Soo Park. 안녕하십니까? ¿Cómo Kunjamasipktasa? Pascuanwa Jesucristoxa resucitawayxi. Khitinakatixa jikisipki ukanakawa, jikisipki ukanakax cambiawapxiwa, Pedro, uka yaqhanakampi waljaniw cambiawapxi. Kunatix jikisipkixa, Jesucristo resucitaki ukampi jikisipki ukax, janiw khitisas jan salvasiwaykitix. Salvañasatakiwa resucitawayi, jiwasar salvañatakiwa resucitawayi. Kunjamas ukax lograsixa, aka vida de fe ukaxa, kawkïris básicoxa, jichhürwa compartiñäni San Lucas capítulo 10. San Lucas 10 del 30 al 37, uk liyt'añäni. Mä jaqixa uka ladronampiwa ukhanwa katuntasiwayi. Ukat jilxiwa jan niya jiwirjamxa. Ukatxa mä sacerdoterakiw ukax pasanwayi, ukatxa pasawayxarakiwa, janiw jan kasusa. Ukhamarakiwa mä levitawa ukax sara uñt'asa uk pasawayxakirakiwa. Pero mä samaritanoxa saraskänwa, ukawa uka chuymamp uñjt'aswayi, ukatwa jakacht'aswayi. Ukatxa jak'achaswayiw, qullt'awayiw aceitempi, vinompi, ukatxa caballopi aptaswayi, ukat misionero jaytawayi. Qhipuruxa pä dinar churawayi, ukatxa uka misionero churawayi, kuntï gastkätak ukpaxjama, kunasti kutt'ankä ukhax. Khitis aka kimsanitxa, uka próximo pachaxa, khititixa kayki ladronan, khititixa misericordia churawayki, ukaxa Jesusax sarakiwa, jumax ukhamrak luram, sasaw sawayi. Ukhakamaw liyt'awaytänxa. Kunawsatix jiwasan naraktan uman ukkhax pienstan, wali manqhäpachaw uka phuch'ux. Khitinakatix yatipki uka nadañxa, janiw jumarakar importkit, manqhat jan ukasax waljach ukax. 100 metros, 200 metros, janiw importkit. Khitinakatix jan yatipkixa ukax wali importantew alturapax. Manqhat jan ukasax wali ukax wali importantew. Aka vida de fe ukanxa, ukax wali importantew kunjam qalltañas ukax. Aka vida de fe ukaxa, kunasatixa punto básico ukawa wali importantexa. Janiw ukax ak wali ch'amäkit aka vida de fe ukax. Jesucristoxa jiskt'asiwa uk mä maestro de la ley ukampi jikisixa. Kunjamas nayax vida eterna nayaxa saw jiskt'asi. Uka palabra, uka jaqixa mä Jesucristoxa jikxatasirakiwa, mä jaqiwa ladronampi jikisiwayi. Y como enojawapxi ukat niya jiwirjamäxänwa. Janirakiw unxtañs purirkänti uka jaqix. Ukatwa kuns luraskpanxa, janiw jupa pachpaxa salvasiñsa purirkaspati. Ukatwa jupax necesita, mä salvadorata necesitaxa. Aka maestro de la ley, kuns luriristxa vida eterna katuqañtakixa. Ukax sarakiwa, janiw jupax necesitkiti mä salvador, jupa piensiwa naya lurañ purirti sasiw sixa. Ukhamaqinakax khitinakati piensapkixa, puedistwa lurañxa sasaxa, ukanakax janiw necesitapkiti Salvadorxa. Jesucristoxa, aka mä palabranxa, khitis salvación katuqaspaxa, uka jaqi ladronampi jikxataski ukawa salvación katuqaspaxa. Ukaxa q'ala niya jiwirjamaxänwa, q'ala jawq'atänarakïnwa, janiwa unxtañsa puyrkänti. Ukaxa niyaw inti jalantxarakïni, ch'amakt'xaniwa, lobonakas jutarakiwa, jupar manq'añtañtaki. Wali ch'amawa, ch'amawan wasiñaxa sanuwa katas, pero uma, ukham usutat saniw kamachas puyrkati. Jupaxa Diostapakiw entregaña manq'asiñ, lobo manq'añtañtaki ukakiw sixän, janiw kamachas puyrkänti. Ukatakiw distintaxän yasta. Jiwasaxa referenciañ muntan jichhüruxa, kunasatixa la vida de fe ukax wali facilawa. Jan sum uñt'ki ukaxa wali ch'amarakiwa. Kunatakis Jesucristo jutixa, salvañaw juti. Janiw yanapir jutkistuti, sino que salvariw juti. Yanapaña, salvañaxa wali diferente, diferencia utji. Juk'it yanapsnawa. Salvación katuqañax janiw kuna lurañäkisa. Jiwasaxa parltanwa wali escalatxa. Iglesiar sarapxa kunatsa jan vida de creencia sarañ puyripkasptxa. Jupanakax piensapxiwa. Nayaxa lurañ munta aka ukatawa vida eterna katuqaxa. Ukham jaqinakaxa, Jesucristoxa, janiw yanapkaspat uka jaqinakarux. Porque sapakiw luraspaxa, ukatwa janiw yanapkaspat Jesucristoxa. Khitinakataxa, ukham jaqinakara, khitinakara salvaspaxa, ukham jaqi ladronampi jikhiski ukanakaw. Uka historia wali interesantewa. Jikisiwa lunthatanakampi, saraskänwa Jericota, Jerusalenata, Jericokama, uka vallenkarakïnwa. Uka Jerusalenx wali un lugar montañonakaw utjkänxa. Taqini sañän monte de Sion, ukar sañän sapxiw. Uka Jericó ukaxa. Jericó ukaxa uraq casi umat sumkit altit ukhankakiw, wali bajunkänwa. Ukaw Jericó ukänxa, wali ch'amawa uka, ukhanxa. Kunartixa, David ukaxa tomañ munkän uka ciudad de Jerusalén ukaxa, kamsän jaqinakaxa. Cojunakasa, ciegonakasa, ukanakax jaqtapxätam sän David urux. Uka mä lugar montañosankapxänwa David, uka Jerusalén ukanakax. 20 metro altura pachän uka lumanakaxa. Enemigonakax jutapxiwa, wali laq'ana ch'illan juntupxaspa, ukat fácil tumispan, pero uka mä lugar montañosanxa, aka pico de la montaña, luma puntankapiniw, uka luma puntankiw. Wali ch'amänwa ukar katuñtañtakix. Jerusalenata Jericó ukaruw maqaskänxa. Nayax sarawayta may mä lugar, mä urunxa lugar turístico ukanxa. Wali antiguonwa mä autoxa. Wali altorakïnwa. Nayax qhanarswa p'iqxänxa. Uka región ukax wali montañosarakïnwa. Facilakwa uka saraspänxa. Facilakwa saraspän uka jikisiwayiwa lunthatampi. Lunthatanaka kunjams actuapxixa. Isinakap apsupxi, kuna taqpach apsupxi. Casi niya jiwirjamäxänwa. Ukatsti sacerdotenakiw pasawapxaraki, uñjawxa, ¡ay! Aka sustax kunats ukham, kunats sarawaxapxa. Wali facilkiw simple uka pensamientoxa. Akax mä ladronampiw jikisipxi. Akankpachaw mä ladronaxa. Nayarux ukhamarakiw pasitaspa nayarux. Jupax yanapañ munänwa. Ukatxa, jupax jiwarakispa ukat escapawayxi. Ukat wal decepcionawayxi, ukat sarawayxi. Ukat mä levitarak utjänxa. Uka levita ukhamarakiwa. Janiw yanapañ purkänti. Ukar juparus pasarakispa ukham. Ukatwa ratukiw sarawayxaraki. Uka kimsürunxa purinirakiwa. Mä samaritanow puriniraki. Ukax uñjawayiwa, ukatxa chuymap unxtasiwayi, ukat jak'achtasiwayi, vino uchawayi, ukatxa vendarawayrakiwa, cabalgadurar uchantawayi, ukatxa mesakaru apawayxi, ukat ukhamaw. Qhipürusti, 2 denario, 2 qullq apsuwayi, ukatxa cuidarapïta sawayiwa. Kuntix gastkäta ukhax nayaw pagawayxäma, kunawsti kutt'anxä ukhax sawayiwa. Ukatwa aka historiax tratasiskaraki. Jesucristoxa ukatpa ukhamarak parlaskaraki Jesucristoxa, khitisa aka kimsanitxa, siw khititsa aka kimsanitax. Uka jaqix sarakiwa, aka jaqikixa, khititixa misericordia churakix, jumaxa ukhamrak luram sasaw saway. Jiwasax pienstanwa. Jumax ukhampach lurarakim sawayiw. Nayasti? Nayaxa poderanitwa salvañtakiw. Jiwasax ukham, uka vida de fe ukaxa. Janiwa uka vida de fe ukaxa avanzastit. Jiwasan figurasasti. Jiwasawa ukham jaqinakätanxa ladrona phikisiwaytanxa ukhamätan. Jichhürunakaxa buen samaritanjamaw jaqinakax piensapxi. Ukatwa pä cosasaw dividisiwayxi. Khititixa salvación katuqañ munapki. Chikatixa mä jaqixa salvoñtap katuqañtakiw. Salvador, mä salvador maynixa, khititixa salvación katuq ukaw. Aka jaqax ladronamp jikisiwayki ukkhaxa, ukax janitixa khitis yanapkitan nayaruxa, janiw kamachkirist ukham sawayiw. Siti jupaxa puyrispaxa kuntaki Salvador yanapañ munaxa janiw. Kunatix Jesucristoxa, Jesucristox kunatix janiw kuns lurañ puyrktanti ukhaw salvawayistux. Janiw salva katuq ni tentacionanaka, pecadonaka, kunanaks janiwa puyrktanti. Ukhama, ukham jala aynach'atayätanwa. Pero walja jaqinakawa, jupanakpachawa piensap, jupanakpachawa interpretapxi. Ukatwa jupanaka wal tratapxi samaritanjama lurañtaki. Jiwasax salvsnat mä juchar jaqiruxa. Janiw jiwasawa Salvadora necesitanxa. Khititixa jani salvkistanix jiwasax destruitäsänwa. Walja jaqinakawa. Wal trate mä rey existinxa. Puebloruw sayxa uka reyxa. Nayawa mä semilla, chuyman semillapät. Khititixa plantkaspa aka semillxa, kunastixa satantkaspa, ukatxa achuntaspa ukkhaxa, wali kusaw aka panqara mistin ukkhaxa. Mä jaqitixa wali kunastixa janiti wali, pero janiw ni brutkis. Ukat wal uka semillax q'al repartawayix. Mä semana pasxa, tunkuru pasxaraki, janiwa Khitisa, khitinkirsa pruebatawaykiti. Mä utan utjiwa uka protegiw siw. Nayanxa mistawayixa akan panqarxiwa, sasix. Pasawayxaru jaypacha, uka reyix sarakiwa. Nayax sarawa uka panqaranak uñjiri sasaw sawayi, reyix. Jumanakatixa, kunawsatixa thakhi ladunkapkän ukkhaxa, khititixa wali suma jaqinakäk ukanakaruxa, panqaranakapachaw. Jaqinakax jutapxänwa wali suma panqarakina. Kunjamas akat panqaraswayi. Janiw florescänti. Aka sumanak lurawayti ukkhaxa, ukkhaw floresawayx sasaw six. Ukaw reyix wal uñjawayi. Janiw reyix uñjawaykänti panqaranakxa. Ukax reyix uñch'ukikïnwa, akhamanki uñch'uktarxa. Jayawa sarawayxi. Mä waynawa utjaskänxa, mä masitirumpi sayaskän. Janiw mä panqaranïkänsa, laq'akiw ukan utjaskänxa. Uka waynaxa jak'achasiwa, uka reyixa jak'achasiwa uka waynakar, uka jiskt'awi, jumax kunjamatsa jani panqaraw utjkitxa. Uka waynax siwa, perdonitaya. Naya wali yanapawayt, pero janiwa panqarax mistunkiti. Wali qhurapinipachatwa. Janipini ni mayas mistkiti. Janirakiw brutkiti. Jumax nayar castigañamawa. Uka reyesti lart'asiwayiwa ukatxa, jak'achasiwayi. Amparat katunti. Chuymamaxa wali kusawa. Ukatxa muyukiptaniwa, ukat sarakiwa. Nayax thaqhayätwa mä jaqi chiqa wal munaspa ukxa. Ukatwa nayawa uka semillanaka q'ala jamp'suwayta. Jan brotañapataki. Jumanakaxa kunjamsa aka semillaxa jamp'sutanwa, ukat jumanaka kunjamsa ak panqarayapxtax. Ukat uka waynar irpawayxi, ukat uka palacioru, ukat wali kusanak encargawayxi. Uka Diosasti ukham reyïkaspa ukhamaspasti jumanakasti. Jichhürunakaxa walja jaqinakawa satantasipki, wali suma jaqinaw tukupxi. Kunjamsa uka vida de fe ukxa apanqaspax aka Jesucristox. Aka manqha palabranxa utjis Jesucristowa jikiswayi uka ladrón jaqimpi. Jiwasax janiw utjkistuti capacidadaxa salvasintakix. Aka palabranxa taqiniwa necesitanxa, mä salvadora necesitanxa. Janitixa khitis yanapkistan ukkhaxa, ukkhaxa q'al siti ahogasktan ukkha, jan nadañ yatktan ukkhaxa, janitixa salvavidax salvkistaspaxa, mistun manta, mistun manta ukat jiwawayxaniw. Uka jaqixa necesitawa mä salvadora necesita. Khititixa pienski mä naya suma samaritano sasaxa. Jupax piensarakiwa, nayax sumanak luriristxa. Ukham jaqinakaxa posición de Jesucristo ukhankasipxiwa. Nayax walkutwa aka liyixa Biblia, aka Biblia liyiwayrakta. Wali interesantewa akan utji. Siwa, mä samaritanowa saraskanxa, chuymapa unxtawayi ukatwa, q'ala jak'acht'aswayi, q'ala ch'uqantawayi vendampi, Ukatxa cabalgatapara apxataway, ukatxa mesanäkararaki apawayxa. Ukat ukan cuidasipkänxa. Samaritanoxa 10 kus lurawayi. Uñjawayiwa jaqi lunthatamp jikaski uka. Ukaxa Jesucristoruwa referisiwayi. Samaritanoxa uka jaqitax jan pienskaspax jiwañxa, janiw escapaspawa. Ukhamarakiw tukxaspa uka samaritanox. Jupax arriesgañapawa vidapa. Misericordia utjänxa, jak'achasiwayarakiwa, aceitempiw warxatawayi, vinompiwa vendarakiwa, cabalgatapara uchawayi, apxarawayarakiwa misionaru, cuidawayarakiwa, qhipürusti pä denario churawayaraki, cuidarapïta sasa. Kunastix gastapkäta ukkhaxa, pagawayxapxäm nayax, kunastix kutt'ankä ukkhax, ukax 10 kusanakaw ukhamaw. Samaritanoxa 10 kusanak lurawayi, kunastixa salvañtakixa, uka 10 kusatxa, uka 10 kusatxa, qawqha kus ukanakax lurawapxaxa. Uka ladronaxa kunanaks lurawayixa. Kuns lurawayixa. Janipiniw kuns lurawaykiti. Ukax wali importantew akhanxa. Uka ladronapi kasawayi logra. Jupatixa luraspänxa kunsa, janiw Jesucristor janiw necesitkänti. La palabra ayuda ukax distintawa, uka salvacionasti, janiw kuns lurksnat ukaxa. Ukax 100% lurañapawa, Salvador ukaw lurañapax. Khitinakatixa kuns lurañ puyripki ukkhaxa, ukanakaxa janiw Salvador necesitkiti. Janirakiw necesitkisa Salvadoratakix. Kunastix naya pienski uka verdadanxa. Churawayiwa misericordia, jak'achasawayiwa, aceite churawayaraki, warxatawayiwa, cabalgatara uchantasawayi, ukkhaxa, cuidarakiwa, qhipürusti misionerorakiw churawayi. Cuidarapïta sasaw sixa. Taqpach 10 kusanakaw. Uka 10 kusatxa, qawqha kusasasa uka ladronaxa lurawayixa, janiw maysa. 100% Jesucristo, uka buen samaritanowa q'al lurawayi. Jichhürunakax piensapxiwa, nayax puede ser, ukat jan salvación katuqapkiti. Jesucristox janiw uka jaqinakar yanapkiti. Khititixa aka jaqix jikxataswayki ladronakampixa. Jan thakinïki, janiw maneranïkiti, jan kuns puyrkiti, ukaruw Diosax yanapawayxa. Aka intérprete de la ley ukax jasir jisk. Kuns lurawayirït sas, vidaytan katuqantikax sasaw jiskt'araki. Señor Jesucristox sarakiwa mä jiskt'äwi. Kunasa leyen qillqatäkixa, kunjam suma liyita, siwa. Jiskt'iwa. Janiw kunjams qillqat sasax, sino sixa, jichhaxa, kunas qillqataxa, siwa. Kuna qillqatasa sasaw sixa. Kunjam suma liyitax sarakiwa. Ukax kun sañ munixa. Mä manerata, yaqha manerata, ukham uñjasiñ muni, ukham sañ munixra. Chiqati. Aka jaqixa ladronamp jikiski ukaxa. Amar a Dios con toda tu mente, con toda tu fuerza, con toda tu mente. A tu prójimo como a ti mismo, ukham siw. Muntwa Diosaru. A ver, pä ukxa luriristwa. Taqi chuymampit luriristxa, janiw purirkirista. Akan siwa taqi chuyma, taqi ch'ama, taqi p'iqimampi ukham siw. Janiw sentidonïkiti. Amar a prójimo, phuqha ley phuqhaña, ukan sixa. Janiw yaqha diosanïñamäkiti, janiw idolonïkiti, janiw suts apnaqkata inamaya, ukax leyinakawa Diosa qillqi ukxa. Honra a tu padre, no matarás, no, janiw lunthatasïtati, janirakiw falso testimonios lurkätati, uka leyinakawa. Uk maynix puedispa ukxa, kunjamati qillqatäk ukxa, kunjam leyisa ukxa. Leyin ukhamaw qillqata. Diosax kunasti churakistu uka 10 mandamientxa. Jumatix phuqhätaxa, jumaxa mistuta, mantata, bendición katuqata, uka wakanamasa, extranjeronakamasa, taqiw bendición katuqani. Pero janiti phuqkätakxa, mantataxa, maldición. Mistutaxa, maldición. Descendientepaxa, maldición. Visitanamasa, sirvientemasa, maldición. Taqiw maldicionax. Qhanpach parlt'asiñäni, aka jaqisti, kawkïr gruponkisa, kawkïr gruporusa pertenecex. Jiwasax phuqsnati uka leyxa, ukham siw. Janitixa phuqkätaxa, maldición katuqani, bendición katuqarakispax. Kamsis uka maestro de la ley, kuns luristxa bendición katuqantakixa. Uka janiw chuymapa uñt'kit mä fe creyentaki Jesucristoru. Mä jisk'a piskaksa, mä jisk'itaksa kusisisna Jesucristoru, ukax cambiawaysnawa. Janiw Jesucristoxa purinkaspati salvadorjamaxa. Aka ladronaxa, uka jaqix khithisawaya kunjam jupax katuqawayxa salvacionxa. Janiw mä pisksa unxtawaykiti. Kunasatayxa, jiwaskänxa uka jaqixa, samaritanowa trabajowayi, jupa jakaswayi. Nayat Jesucristor acercastxa, janiw sentidonïkiti. Jesucristowa nayaru jakachasini. Jesucristoxa cielonkiwa. Janiw jiwasax sarksnat cieloru. Jesusaw juti akaru. Kunasatixa jak'achaskta Jesucristoru. Nayan munañaxasti alabañaxawa, ukampiwa jak'achtasirista Jesucristoru. Jesucristo, jichhax jiwasaxa jak'achsnan cieloruxa, ukaxa, uka chachaxa, lunthatam katutayt ukax jak'achaspäti. Janiw kuns lurañ purirkänti. Jiwasaxa pecadora jucharätanwa, janiw kuns lurañ purirkänti. Romanos 7-nxa apóstol Pablox sarakiwa. Nayanxa, nayan janchixan janiw kunas utjkit siw. Apóstol Pablox sixa janiw nayan kunas sumasa utjkit siw. Nayax khadun ukhanwa ist'awayta si uka sermonxa. Janiw jaqix kuna sumanïkis siw. Mä warmi ukankaskanxa, uka warmi jutänwa iglesiaru. Uka farmacianirkinwa. Pero mä urusti jak'achasiniwa situwa. Nayax piensayätwa suma Ukasa utjit sasan saya. Nayar parlituwa. Uka zonanxa jakänwa gente pobre, pobrenakaw jakänxa. Jupanakaxari hospitalar sañ puyripkänti. Ukat medicamento churawayan. Chikat medicamentonakaxa, tuberculosis, ukax kunasti umapki ukaxa, chika chikar thayt'ay, sayt'ay ukaxa. Uka microbionakaxa jaktiwa, jan kunasti sayt'xa umañ ukax. Uka microorganismo, organismo uka kunawsata jiwaskänwa, uka medicamp umasinxa. Ukatxa defensanakaxa. Ukat uka warmix sum yatinxa, sum yatinxa uka farmacéutica anxa, pero vecindad ukanxa. Chikat jaqinakasti, uraw purinxänxa, alasiñapatak, pero ukatwa teléfono thawsanxa. Jutamaya farmaciaru. Uka warmix jutiwa farmaciaru, medicamento nisktati? Janiw tukusxiwa medicamentonakax. Kunatsa jan apkta medicamentoxa apkataxa. Janiw qullqinikti, ukatwa janiw alañ puyrkista. Janiw ukham lurañamäkiti. Jumatixa jan umkäta uka wiltatwa brotxan uka tuberculosixa. Ukatwa, janiw tuberculosis sino yaqha existiwa yaqha medicamento. Umañapawa ukat naya churawayamawa aka medicamento. Janiti qullqini, kunasti qullqinikaxa, qullqinikäta ukhawa pagxitata. Janiw taqinixa pagawayxapxiti, ukham walj churän ukat. 20%wa qullq apanxapxän. 80% janiw qullq apañ purxänti. Jupax sum yatin ukxa. Pero jupax churawayatana uka medicamentonakxa. Uka janit kusak, uka janit sumäki, pastor. Nayax sistwa, janiw ukax sumäkitsa. Pastor, janit ukax suma buenoki, sasaw sista. Ukatwa uka warmis ustjasawayiw. Kunatsa jan sumäki ukax, nayax sistwa ukhamaru, ukarux sistwa. Mä urunxa, mä campañaw Chicagon utjänxa. Mä hermana coreanawa, jupawa aljänxa, uka participawayiw campañaru. Mä phuqturuwa collaranaka de oro uk churawayitu. Corearu saram ukat hermananakaruwa repartawayxam sasaw situ. Oro purun jasanakapi ukanakax chinompi coreanonakampiw. Estados Unidos janiw ukhamamp sarnaqapkaspat oro purumpi. Kunatxa wali amenazastawa vidapataki. Taqpach collaranakaxa, Estados Unidonakan ukan collaranakaxa bañatawa orompi. Ukaxa, ukhamrak churawapkit ukaxa, bañatarakïnwa orompi. Janiw jaqixtant uskiti, sum yatipxi jupanakax. Ladronakax yatipxiwa. Ladronakaxa, janiw ukhamak jakapkiti. Jupanakax sapxiwa, yatipxiwa sum ladronakax. Nayax wal jutwa viajta avionampita. Wali apretawa uka agendanakax, uka niya horario justokipirin purintxa. Ukatwa kuma ratukit, ukat taqi kun apsuwaytxa, nayax janiw kunsa apkarakti. Kunatixa kutt'ankt ukkhaxa. Khitipinich wali uka suma jaqixa. Pastor sapaxa armt'asxaxatänwa aka acceso churunaka. Ukatwa uchantawaytana maletaru. Pastorachi, pastor uka pacha, uka iglesiata. Kunasti purinkta aka Inchon uka aeropuertoruxa. Uka aduana soldadox siskituxa. Juma kundik lañmasa, janiw sistwa. Ukham sistu nayaxa. Jupax situxa, uka maletinam uñjiristwa, uñjaskakim sasaritu. Ukat sistarawayiwa. Ukax wal cantidad, uka walja cantidad uka qullanakax oro. Ay, akax mistuniwa periodiconakana. Oxxo Park, tráfico de oro. Ukaru katuntapxatana. Aka wali escándalo lurapxaspanxa. Janiw kamachanis purkayati. Nayax sistwa ukaru. Janiw oro purukiti. Estados Unidos janiw sarnaqapkiti oro purumpixa ni bañadompikiw sarnaqapxi. Ukatsti. Janiw nayaxa nanakaxa diferenciañ puyripkirist. Uka wali ch'amänwa. Nayax ratukiw mistuñaxayätxa. Disculpe, mä cuchillo jumax katus thaqtasmati. Facilikiw. Ukat ratukiwa cuchillo aptani. Nayax ukatwa rayt'aspati akxa. Uka, janiw ni respondekit, rayt'askakim siw, sistu. Jupax rayaskanwa uka collar de oroxa. Mä tiempo pasxanxa, uñjasiwa yaqha colora. Uka funcionarioxa larusiwa uk uñjasax. Ukatwa nayax pasanwayta. Collar de orojamaw pareciwayi, pero uka manqhanxa yaqha metalaniwa. Importantexa, jiwasan justiciaxaxa ukhamaw. Jumanakax ukham yaqhatakixa lurapxaspawa. Jumanakaxa sum lurapxaspa, pero kunawsatixa q'al raspspa ukkhaxa, uka collar de oro puruxa, aunque último momento raykaspaxa, orowa mistuñapana collar de oroñapatakixa. Pero kunawsatixa maynix rallaski, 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 yaqha metala uñstan ukkhaxa, janiw ukkhaxa oro puruxiti. Jumanakaxa bañatapxtawa bondadampi, sum lurapxtaxa, ukampiw q'al chuymanakamp tapantasipxtaxa. Ukatwa apóstol Pablox sarakinxa. Janiw nayana suma utjkiti. Apóstol Pablosti, janiwa suma jakiti. Uka collar de orosti, aunque raya, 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 uka q'al oro purump mistuñapänxa. Jiwasaxa, mä bondadanitwa bañado. Kunatixa manti, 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 uka engaño, lo malo. Jesucristowa, ukakiwa, sapitakiwa santoxa. Jiwasaxa utjtan, jumaskana kusantanakar sumax. Pero walja maldadanakaw utjat, sus q'awli q'añunaka, ukhama. Uka salvacionasti. Janiw mä piskas utjkiti. Mä obra de Jesucristo ukakiw lurasiñapänxa. Wali sumañapänwa santo. Uka janiwa kuna gracia katuqsnat ukham jaqirakampixa. Kamsisa Diosaxa. Taqiniwa jucha lurapxta. Taqiniwa jucha lurapxta siwa. Kamsisa Génesis ukanxa. Diosax uñjawayiwa taqi aka uraqinxa wali q'al, wali q'añupinïnwa. Uka piensapkän ukanakasa q'al luxuri ukham sapüruwa jan sirvik piensapxänxa. Jiwasasti. Aka planox sumawa, akax ruwakar sumarakiwa, pero Diosax janiw ukham uñjkit Diosaxa. Jiwasaxa, akax sumawa, akax equivocacionaktanwa. Aunque suma cosas utjarakiwa. Pero uka chuymaxa uñjki Diosaxa, kunatix jiwasa piensktan ukax wali distintowa. Aka intérprete de la ley ukaxa, jupax piensanwa nayax phuqhirit sasaw. Ukatwa kunjamsa nayaxa vida eterna katuqir sasasix. Kunjamas liyt'ataxa, kunjams juma liyt'tax siwa. Maynixa, pä manerat liyt'aspawa. Phuqhaxa taqpacha recibiw bendición. Ist'apxita, Diosaw prometiwayi. Janir churki ley ukhaxa Éxodo 20 ukhan mistuwayi 10 mandamiento. Uka 19 de Éxodo ukhanxa, kamsis israelitanakaxa. Jumanakatix phuqhapxätax taqi leyxa, nayaw bendición chuyapxän. Reino de sacerdotepxätawa, jupanakax sapxänwa, nanakax phuqhapxäwa taqpacha. Ukatwa churapxäma aka ley sawawi. Moisesaxa juttiwa pä qalasit'ata, israelitax kamsapxänsa. Jupanakax lurapxänwa mä rituala uka becerro de oro ukampiwa, yaqha diosampi. Maya paya kimsa, 3000 personaw jiwarawayxapxi ukurux. Jesucristox jiskt'iwa. Kunjamatas, kunjamasa, kunjamsa liyt'ta sasaw sixa. Kunas qillqtataxa, kunjams liyraktax sasaw siwa. Kamsays munixa? Maynixa aka manerata uksa manerat liyt'aspax. La leyx sarakiwa, jaqix janiw kunani suma utjkitix. Pareciwa sumanjama, pero janiw sumanïkiti. Aunque sumanak lursna, janiw salvación katuqksnati. Pero wal jaqinakawa phuqhapxaxa, uka salvación katuqasa, yanapxa. Jesucristox siwa. Kunjamas, kunas qillqataxa, kunjam suma liytax. Jupaxa, phuqhay puedispat mayxa. Diosax siwxa, Deuteronomionxa 28 sixa. Jumatix taq phuqhätaxa, jumax mistutawa salvaciona, bendición katuqäta, mistunsa, mantansa, uka cría de oveja, ukaxa descendientenakama, jumasti, visitanakansa, bendición katuqana. Sopa de bendición, bendición, bendición. Kunaptixa, jisk'itakayat ukhaxa. Pero Biblia kamsisa? Janiw maynisa phuqkaspat uka leyx siw. Ni maysa. Taqiw maldicionax siw. Jiwasaxa, uka, kunatixa suma lurañ munstan ukatwa katuqañän salvación ukham piensan. Pero Jesucristox sarakixa. Khitisa prójimox six, uka ladronamp six. Khititixa misericordia lurawayki ukaw siw. Jesucristox sarakiw jumax ukham luram. Jumanaka uñt'apxtat akxa. Jichhürunakaxa qawqhaqanakasa iglesiar sarapxi. Jupanakaxa samaritanoruwa tukupxi. Uka jaqiruwa salvañ munapxi, uka posición katuqañapxa. Uka wali simpatikiw. Ukhama engañapxaraki. Jiwasax janiw ukham luraksnati. Aka jaqixa ladronakampiw jikisiwayi. Ukas ladronakaxa, ukhamarakiw convertisxiristu, jupar salvisti, janiw, uka levitanakaxa, ukanak lurawapxi, ukat sarawayxapxakiw. Satanasampi engañawapxi. Jupanakax piensapxaxa, bendición katuqirit sasaw engaño diablompiw. Janiw khitis katuqkaspat bendicionxa, aunque lurkaspa ukxa. Kunaptix desobedezkaspa leyxa, ukax q'ala maldicionakirakiw. Aunque walja herencianïspasa, ladronamp jikispa, janiw kunas utjkaspat, urumpach q'ala pruebaspas. Ukatxa apaspawa, diablo q'ala apsuwayi uka vida pampacha. Ukax, ukhamaw wali jaqinakawa jichhürunakaxa. Buen samaritano sasaw ukham piensapxi. Ukhama yatichapxaraki. Jiwasasti, aunque kunsti lurktan, janiw salvación katuqawaksnati. Aunque khitiskpansaya, aunque suma jaqiskpas uka jaqixa, aunque ch'amachaskaspa, janiw salvaskaspati. Kunasti jiwasasti empeñosamp salvaskan ukataxa Jesucristo janiw dañapäkiti. Ukatwa, ukat manera desviada, ukatwa sarawayxi. Romanos capítulo 3, uk uñjañäni. Romanos capítulo 3, versículo 19, uka uñjañäni. Khitinakatixa taqi chiqpacha lakrakapsa amukt'apxam, taqinisa juicionakar suyapxañpa, ukham siw. Uka ley sataxa, khitinakaxa leyimpi katuntapxi ukatakiw. Mä ejemplo ist'apxita. Leyix siw janiwa k'arisiñat sasaw six. Kunjamats mistuxa. Janiw lunthatasïtati, janiw hurtätati sasax sixa. Kawkïris pecadox, primerox, pecado jan ukasax leyich primerox. Primeroxa pecado, juchawa. Jan lunthatam sasaw, pero kunawsas lunthataspachawa. Janiw k'arisïtat, pero yaqha ukasan k'arisawaypachawa. Akhan utjaski ministro Samuel. Ay, ministro Samuel, jan k'arisimti. Ah, ukax, manxa, lunthatsiw, jupax sirpatax, kunasas k'aristax siw. Jan lunthatasimti. Kunats ukaxa leyix mistuyixa. Akaxa lunthatasiwa ukatwa. Akan khitis jani utjki adulterawayki ukaxa. Janiw adulteray utjkata, janiw existkaspänti. Pero leyix kamsistusa. Ukhama jucha cometaway ukatwa leyix mistuway. Jan cometimti adulterio sasax. Adulteraway ukat mistuway. Jan lunthatasimti. Ukax jupax lunthatasiwa ukatwa uka leyix mistuwayraki. Ukaxa jakiwa suma. Kunti lurksna, janis lurksnaxa. Janiw jiwas pachpaxa salvación katuqsnati. Niya juch ganawayxtanwa. Yast jiwañakiw utjaspax. Kunatixa 10 mandamiento Diosax churawayxistu ukkhaxa. Kunatixa phuqhat prometitaxa maldición katuqat. Ukatwa 10 mandamientonxa bendición, ukaxa maldicionacha. Ukaxa maldicionawa. Nayranxa, mä pastoraw jutawayi, ukax katuqawayi mä oración de bendición. Deuteronomio 28 katuqawayxa, al mistuña mantaña, canastama uka bendición, visitamasa bendición, ukanakwa q'ala ukwa deseanxa. Pero Bibliax kamsisa. Kunasatix phuqki ukhawa jupax katuqañapaxa bendición. Ukha sistawa maldición sistawa. Khitis phuqaspa taqpachxa. Uka leyiwa maldicionaru irpistu. Ukatwa Jesucristox juti. Mä p'iski lurañtaki, aunque janiw jiwasax kunti lurktan ukampis katuqsat salvacionxa. Génesis 27nxa, Esaú, Jacob ukanakawa bendición katuqawapxi. Uka Esaú ukaxa casarsiñ, uka thaqiwa, ukatxa phayañ munaraki, ukat uka apawayi tatapäkaru, bendición katuqañataki. Jacob ukax janipuniw kuns lurawaykarakiti, bendición katuqañatakitixa. Mamapaw phayawayi, ukak apawayi. Kunatix jiwasa uñjtan ukkhaxa, uka Esaú ukaxa bendición katuqañapaw, pero Biblianxa Jacob ukaw katuqawayi bendición. Janiw entiendiñ puyrkarakiyäti. Uka Esaú wali ch'amampiwa katuqawa, lurawayatana, uka apaniwayi. Nayawa Esaú ukaru arkayäta, ukax jupax mä flecha apxarasuwayi, ukatxa flechampi jiwawayi. Uka venadoxa cogiyas, cogiyaskapi ukatxa. Uka Esaú ukax wali ch'amampis mistu manti ukaxa, ukat vueltatxa t'iskuraki, vueltat flechampi flechtaraki. Ukat yaqha muslumpiru, ukatwa venadoxa libertaway. Uka venadoxa mínimamente pisiwa 50, 60 kilos. Normalmente utjiwa 100 kilo pesapxa. Ukhama, ukas q'ipt'ata jutañapax amuyasipxa, uka janiw mä 2 kilómetro kikisa. Cientos kilómetronakaw wali jayawa. Uka 100 kilos q'ipt'atata, ukxa puriniyaniwa utaru. Uka, ay, wali ch'amaw uka bendición katuqantakixa. Ukax phayantaskanwa. Kunasatixa porque ukhaxa Jacobot katuqaway bendición, uksax Esaúcha. Nayax pensayätwa Esaú katuqañapaw. Jacob pero katuqawaya bendición. Kunats ukhamaxa, Jacob k'arisawayiwa. Uka Esaú recibió, Esaú ukaw katuqañapax bendición. Pero vueltatxa sarakituwa Bibliaxa. Aka jiwasan ch'amasampi, janiw kuns katuqawayktati de bendición. Aunque wal ch'am perdewayi uka Esaú ukaxa. Jacob ukax piensa, janiw naya bendición pienskirist. Pero jupax apxaruwayat, kunawastix mamapaw q'al katuqawayxa, kunarus reprimixixa, jiwasan ch'amasax janiw utjkiti. Yaqhawa yanapiñapax jiwasaru. Ukampiwa sarañasaxa jiwasaxa. Aka vida de fe ukan wali facilawa. Jacob janiw kuns lurañapuykit, ukham nayax janiw lurañapuykit. Ukas, uka jaqixa ladronampikisawa, janiw ukax katuqawarakiwa bendición. Kunasatixa bendición katuqañasa kun lurisinxa, ukarutawa kun piñasinarxa. Pero aka Biblianxa sixa, jaqixa mä chachaxa, jayk'asawayaw ladronampi, khitis ukan trabajawayixa, buen samaritanowa trabajawayi. Ukas buen samaritano referenciawa Jesucristoru, jak'achasiwa, uka wartarkiwa aceite, vino, janiw nay yatkayät kunatakis ukanak churawayixa. Maynixa jaqa sarawayiwa, ukat mä heridanirakiwa. Jichhax jani mantañapäkiti, ukatxa uka warxatawayiwa, uka vinxa, alcoholaniwa uka vinoxa. Q'al desinfectañapataki. Desinfectawaxarakiwa, janiwa uka jaqax alcoholanïkit, uka desinfecta. Kunats aceite ucharakixa, kunatix uka jaqaxa quemada, uka Vaselinex uchantarakixa. Uka jaqinakax nakhantayasipki ukkhaxa, uka aychapaxa q'ala nakhantatawa, ukat facilakiwa germenakaru mantaspa uka cuerpoparuxa. Ukatwa uka germenak jan mantañapataki, ukatwa Vaseline uchapxaraki. Ukaru uchapxi aceite, vaselina, jan yaqha germenak puriñapatak. Kunatixa viajki ukkhaxa, janiw hospital sarañ puyrkit, ukkharu uchantapxi aceitempi vinompi uchapxi. Ukhar janiw iskiti vino y aceite, sino que aceite el vino, o sea, aceite espirituxa, Espíritu Santo, ukax vinoxa, gozo sataw. Kusisiña, siw chuymanakasansa kusisiñaw. Wilaw, uka aceitew wartaway. Wali importantexa, wali importantex kunasa. Phaqiwa. Pä chachaw akan utji. Mä chachawa maestro de la ley sata. Ukatxa, ukaxa kuns lurañ munixa uka maestro de la ley ukaxa, kuns luririsxa vida eterna katuqañtakixa, Jesucristox sarakiwa. Janiwa salvación katuqaksnat jan lurantakixa. Janiw kuns lurañ puedsnati. Khitixa Jesucristo lurkaspa ukampiwa 100% ukampiw katuqasnaxa. Janiw jichha jiwasax kunaktansa Jesucristowa trabajiñapax, pero maestro de la leyxa jupax muniwa, kuns lurañtakixa ukham, kuns luririsasa vida eterna katuqañtakixa ukham sarakiwa. Jesucristoxa jiwasar sañ munistux, juma janiw kuns lurañ puedkasmati. Nayaw lurañaxax sasaw si Jesucristoxa. Jichhürunak wal jayq'inakawa, ukkhaw wal kawkïris jumanakaxa, kawkïris jan walinakaxa. Wali ukhamkiw jiwasatakix, pero janiw kunakis Diosatakix. Aka Jesucriston wilapampixa, janiw kunampisa jarsuykisnati. Aka warmixa adulterkixa, janiw kuns uñayt'ayañ puedkänti. Jupaxa suyakïnwa qalamp jaqayasiña, ukhatwa Jesucristo salvawayi. Ukhamaw Bibliax uñacht'ayi, jumanakaxa sum lurapxät ukkhaxa. Jesucristoxa janiw salvadoräkiti. Aunque, pero Jesucristoti salvadoraspaxa, janipiniw kuna lurañäkis jiwasanxa. Juchakwa jiwasaxa, juchanikïtanwa jiwasaxa. Jesucristowa jiwasar salvañapaxa. Ukhamawa Satanasaxa jiwasar confundistu. Naya lurta aka jiwxawa, akanak luraraktu, aka, ukanak lurartxa. Ukatxa niya dudaxiw cielo sañtaki. Aunque sumanaks luraksna jiwasaxa, uka kusanakax janiw jiwasar salvistaspati. Aka Jesucriston wilapakiwa salvistaspa jiwasarux. Uka Levítico 17:11 sixa. Aka leytxa taqiniw purificataxa. Jan wila wartat janiw kuna perdón utjarakita. Aka Hebreonxa 9:22 ukanxa. Aka leytxa janiw bendiciones katuqsnati ukham siwa. Taqiwa purificasipxa Jesucristona wilapanta. Janit wila wartawi, janiw remisión, perdón de pecado utjaskpati. Ukan referenciawa Jesucristoru. Jesucristoxa kunawstixa crucificatankanxa wil wartaway jiwas layku. Jiwasax pienstanwa, uka wilaxa janiw suficientekit ukham pienstanxa. Sumanak lurañäni, yaqhanakar yanapañäni, yaqhanakar salvañäni, uka servicionak lurakiñäni, ukham piensa, pero janiw ukampix salvación katuqawkipti. Walja cristianokawa uka thakhinaka sarnaqapxi, ukanakanawa referencia Jesucristoxa. Kunatixa Jesucriston wilapawa jiwasar q'al q'umachistaspa. Pero jupanakan maneraparuxa, aunque sumanaks lurapxäta, pero jupanakan utjapxtan wali kusanaka sumanaka. Kunasti jupanaka presentasipxät Diosakaruxa. Aka primerat pachpa Jesucristo ukaxa rechazan. Jiwasar salvantakixa, Jesucriston wilapakiw utji. Ukampikiw libre del pecado snaxa. Pero igual, jiwasaxa sum lurañ munarakstarxa. Jaqinakax sarakiwa. Kuntakisa leyinak churistu jiwasaru. Wiltat Romanos capítulo 3 uktaqtañäni. Romanos capítulo 3, 19 ukan kamsisa. Janiw adulterätati, uka taqinaka juchanak lurapkän, ukanakaru referirsuwayi. Janiw lunthatasïtati, kunasti naya lunthat ukaxa, significaw janiw naya ruktas. Janiw lunthatasïtati, pero significaxay jupaxa lunthataspachaw. Janiw sum phuqhañakäkit, sino taqpach jaqinakaxa bajo de ley ukankapkixa, uka bajo el juicio de Dios sataxa. 20, por las obras de la ley, todos los seres humanos serán justificados por medio de él, siw. Uka propuesta kawkïrinsa ley churawaykiti ukkhaxa. 10 mandamiento phuqhasin janiw bendición katuqakstat. Jiwasa janiw convencido. Nayaw mä juchar jaqitxa. Ukatwa. Uka jaqinakax tratapkixa, salvación katuqantakixa, sumanak lurapxi, obranak lurapxi. Khitinakatixa katuqapki salvacionxa, Jesucristotxa, aunque janiw kuns lurawapkiti, aka Jesucriston wilapampiwa salvación katuqawapxi. Khitinakatixa salvación katuqawapki ukax, jupanakax janiw uñjapkiti Jesucriston wilapa. Aunque Jesucristosa cruzan jiwawayxi, jupanakaxa sumanakampiwa presentasiñ munapxaraki. Jesucriston Diosana nayrapanxa q'ala destruitaw siwa. Ukatwa Jesucristoxa, Diosax churistuwa la ley. Jumanakax jucharapxtawa, kunasti salvación katuqayktan ukkhaxa. Janiw ukhamäkiti, sino Jesucriston wilapampikiw katuqtan salvación. Aka Jesucriston wilapawa q'ala jiwasar q'al limpiawayistu. Ukaruwa jiwasax creeñasax. Aunque Jesusasa q'al wil wartawayixa, jupanakax janiw creepkiti. Jupanakax janiw creepkiti, aka Jesucristowa wilan wartawayki uka. Aka Pascuansti, jichhüruxa primera horanktanwa. Janiw parlawayktanti aka Pascua resurrección ukatxa. Aka palabra Pascua ukaxa, Jesucristonxa, Jesucristowa. Aunque Jesucristoxa jiwawayiwa. Jiwasan juchasanapa, jiwas layku. Aunque Jesucriston wilapawa, janiw yaqhar uñtapxamti. Uka Jesucriston wilapampiwa q'al perdonawayi juchanakasatxa. Pero wiltatwa, juchararata, juchararata sapxi. Pero hablasna chiqapinxa, uka Jesucriston wilapampiwa q'al jarsuwaysnaxa. Kunasti maynix crucificaki ukkhaxa, taqi pecadonakawa q'ala pagata, pero igual jupanakasa sapki, juchararata sasapkixa. Satanás ukham jiwasar confundiñatakiw parla. Uka jiwasax tontotansa. Aunque juchanaks lurapxam. Aunque wali qhurunakapxamsa. Jumanakaxa Jesucristoru uñt'apxam. Jupawa wila wartaswayi. Uka jiwampiwa q'al pagawayi taqpachanitak. Jesucristowa wilap wartawayi, pero jiwasax istanwa juchararata sasistan. Kamsaspas Jesucristoxa. Jesucristowa jiwasana transgresiontakiw entregataxa. Ukatwa resucitawayxarakiwa justificacionatak jiwasana. Kunatixa Jesucristo resucitaski ukkhaxa, Ukkhaw jiwasar justificaytu. Kawkïrikis chiqaniw ijti, janiw ijti sipxiwa. Aka Jesucriston wilapampiwa q'al perdonawaytanxa. Jiwasax q'ali justotanwa, ukaw perdonawaytu juchanakas. Jan ukhamanakax sapxamti. 2000 añowa ukkhaw crucificata Jesucristoxa. Ukat q'ala perdonawaytu juchanakasa. Jumanakax aceptapxañamawa por la fe. Aka Pascuaxa resurrección 2021nxa. Kunjamatsa maynix despojasipxaspaxa, detalladamente nayawa yatichawapxam jumanakaru. Jumanakatixa plantana, macedonianak apanipkän ukkhaxa. Jan jumanaka apanipxamt suma, kuna, sumanakxa. Jesusax janiw engañachitapät. Wali juchararapxtawa. Aunque kunti lurktax janiw kuns puedkirta. Jesucristowa jiwawaya cruzanxa, jichhürut uksaruxa. Jesucristona wilapawa. Creepxam jumanakatu q'ala jarsuwapxi. Janq'uk jaytawapxta. Jan engañasipxamti. Janiw jiwasan juchanakasxa. Jesucristona wilapampikiwa qhispiyasanax urawañani. Dios Padre, Dios pagarapxsmaw jumaru. Aka maestro de la ley ukaxa, ukax katuqañpiñäna perdón de pecado, pero Jesucriston wilapx kunas lurata. Janiwa yaqhatakix usknäntixa, Jesucristox cruzan jiwawayi, jupawa q'ala salvación ukasa wila, Jesucriston wilapampiwa q'ala jarsutätanxa. Janiw juchararaxtan, sino que justoxtan. Janijamakiw jiwasan chuymapampis encajaspat, pero akaw chiqax. Aka palabra de Diosanawa ukaw chiqax. Jesucristoxa crucificatawa. Ukat resucitawaya kimsürut. Kunastixa uka Jesucristox crucificatxa janiw, aunque yaqharus pasayam sasaw satäna. Conforme a la voluntad del Padre, ukhamaw satäna. Ukatwa wila wartawayi Jesucristoxa, kunata. Pero mä uka sapa thakikiw utjänxa jiwasatak. Kunatixa Jesucristoxa jiwawayki cruzanxa, taqpach castigonakiw jiwasanxa. Q'al perdonawayistu. Janiw jiwasax kuns lurawayktanti. Diosan graciapaw puriñapana. Ukatwa yuspagarapx jumanakaxa, oramos en nombre de Jesucristo. Amén. Tukuyxtanwa.